Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. Ikhwani fi din, a'azzakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pada malam hari ini kembali kita dipertemukan oleh Allah tabaraka wa ta'ala, dan insyaallah kita akan lanjutkan kajian kita. Kita akan bersama-sama membaca syarah aqidah Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, atau juga yang dikenal dengan Risalah ila Ahli Al-Qasim, yang di sini disyarah oleh Syekh Al-Allamah Salih bin Fauzan Al-Fauzan hafizahullah ta'ala. Pada pertemuan yang lalu kita membahas tentang pernyataan beliau bahwa beliau mengimani bahwa Al-Quranul Karim adalah kalamullah, bahwa Al-Quranul Karim adalah kalamullah yang Allah tabaraka wa ta'ala turunkan kepada hamba dan rasulnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang ini menunjukkan bahwa keyakinan beliau berkaitan dengan Al-Quran adalah keyakinan yang sesuai dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Beliau meyakini bahwa Al-Quran adalah kalamullah ghairu makhluk. Al-Quran merupakan kalam Allah. Allah berbicara dengannya ghairu makhluk, dan bukan makhluk. Minhu bada'a Al-Quran, dari Allah tabaraka wa ta'ala, wa ilaihi ya'ud, dan akan kembali kepada Allah. Dan Allah tabaraka wa ta'ala berkalam dengan Al-Quran tersebut. Ini adalah aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah berkaitan dengan Al-Quran, berbeda dengan keyakinan kaum Jahmiyah, ya. Demikian pula kaum Mu'tazilah atau kaum Asy'ariyah, Maturidiyah dan seterusnya. Sekalipun tingkat kekeliruan mereka berbeda-beda, tetapi mereka bertemu pada satu titik, yaitu bahwa Al-Quran bukan kalamullah menurut mereka. Sedangkan Ahlus Sunnah wal Jamaah, mereka meyakini bahwa Al-Quran adalah kalamullah dan bukan makhluk. Kemudian beliau mengatakan
wa anzalahu ala abdihi wa rasulihi wa aminihi ala wahyihi wa safirihi bainahu wa baina ibadihi Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dan Al-Quran Allah turunkan kepada hambanya, kepada Rasulnya, kepada aminnya atas wahyu, kepada Rasulnya, utusan yang Allah utus antara dia dan hambanya, yaitu Nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini masih berkaitan dengan pembahasan yang sebelumnya, ya, berkaitan dengan pembahasan bahwa Al-Quran adalah kalamullah ghairu makhluk, bukan makhluk, datang dari Allah, akan kembali kepada Allah. Allah berbicara secara hakiki dengan Al-Quran tersebut, dengan huruf dan suaranya, dan Allah turunkan Al-Quran ini kepada hamba dan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syekh Shalih bin Fauzan Al-Fauzan beliau mengatakan wa anzalahu ala abdihi wa rasulihi, dan Allah turunkan Al-Quran atas hamba dan Rasulnya, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abduhu wa rasuluh. Beliau adalah hamba dan Rasulnya. Di sini beliau mensifati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan dua sifat, abduhu wa rasuluh, hamba dan Rasulnya, sesuai dengan Al-Quranul Karim, dan juga sesuai dengan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam agar umatnya mengatakan Muhammadun abduhu wa rasuluh. Muhammad abduhu, dia adalah hamba Allah. Maqamul ubudiyah, kedudukan ubudiyah ini adalah kedudukan yang paling utama, di mana seseorang menghambakan diri kepada Allah. Seseorang menjadi hamba Allah, abduhu, ya, menjadi abduhu. Dan disebutkan dalam beberapa ayat dalam Al-Quran Al-Karim. Dalam surat Al-Baqarah Allah berfirman, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Dalam surat Al-Isra ayat yang pertama Allah berfirman, subhanalladzi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Demikian pula dalam surat Al-Furqan, tabarakalladzi nazzala al-furqana ala abdihi. Maka Allah sifati beliau sallallahu alaihi wasallam dengan hambanya, ya, dengan abdun. Maka beliau adalah abdun, seorang hamba yang tidak bisa kemudian sampai kepada derajat uluhiyah. Karena ada orang-orang yang mengangkat Nabi sallallahu alaihi wasallam sederajat dengan Allah, menganggap bahawa beliau memiliki campur tangan di dalam penciptaan alam semesta ini. Ya.
menganggap bahwa peristiwa-peristiwa yang terjadi itu karena campur tangan Nabi Muhammad SAW, menganggap bahwa beliau mengetahui perkara-perkara yang gaib dan seterusnya. Maka Allah Tabaraka wa Ta'ala sifati beliau dengan abdun, dia seorang hamba. Tetapi beliau juga rasul, seorang rasul, seorang utusan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Oleh kerana itu Allah Tabaraka wa Ta'ala berfirman dalam surat Al-Kahfi, Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilai. Qul, katakan wahai Muhammad, innama ana basharun mithlukum, saya ini manusia seperti kalian, yuha ilai, tapi aku diberi wahyu oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala. Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab dalam Risalah Al-Usul Al-Thalathah, beliau mengatakan abdun la yu'bad wa rasulun la yukazzab. Beliau adalah abdun la yu'bad, hamba yang tidak boleh diibadahi. Karena beliau seorang hamba, tidak boleh beliau menerima ibadah. Tidak boleh satu ibadah itu diberikan kepada beliau. Tidak boleh kemudian seseorang mengatakan, ya Rasulullah, wahai Rasulullah tolong saya, wahai Rasulullah lancarkan rezeki saya, wahai Rasulullah sembuhkan penyakit saya. Atau orang yang mengatakan demi Rasulullah, sering dengar antum kan? Ya, demi Rasulullah, demi Allah, demi Rasulullah. Ya, beliau abdun, seorang hamba. Ya, tapi beliau juga seorang Rasul. Abdun la yu'bad, kata beliau. Beliau hamba yang tidak boleh untuk diibadahi. Wa rasulun la yukazzab. Beliau juga seorang Rasul yang tidak boleh didustakan. Maka dua sifat ini, abdun wa rasul, itu adalah sifat yang paling utama. Ya, sifat yang paling baik yang Allah sifatkan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya ada sifat-sifat, ada penamaan-penamaan yang lebih baik, tentu Allah Tabaraka wa Ta'ala telah menamai beliau dengan nama-nama tersebut. Ada yang memanggil anta nurun, anta badrun, ya, anta nur, engkau cahaya, engkau bulan purnama, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nurin, dan seterusnya. Seandainya sifat-sifat seperti ini adalah sifat-sifat yang utama, tentu Allah sifatkan dalam Al-Quran Al-Karim. Tapi Allah mensifati beliau dengan dua sifat, abdun wal rasul. Muhammadun Rasulullah walladzina amanu ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya, Nabi SAW juga bersabda, la tutruni kama atratin nasara ibn Maryam, innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluh. Jangan kalian berlebih-lebihan di dalam menyanjungku, kata Nabi. Jangan kalian berlebihan dalam menyanjungku. Innama ana abdun, saya ini hanya hamba. Faqulu, maka katakan oleh kalian, abdullahi wa rasuluh, hamba dan rasulnya. Betul beliau nur, beliau cahaya, ya, yang menerangi gelapnya jahiliyah. Betul beliau nur yang membawa ilmu kepada manusia, mengeluarkan manusia dari gelapnya syirik menuju cahaya tauhid, mengeluarkan manusia dari gelapnya kebodohan menuju cahaya ilmu. Benar beliau adalah nur, tapi Allah Tabaraka wa Ta'ala
mensifati beliau dengan abduhu wa rasul. Abdun dan rasul, tidak lebih dari itu. Ya, maka di sini beliau mengatakan abduhu hadza raddun 'ala alladhina yaghluna fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa yaj'aluna lahu syai'an min al-ilahiyyah. Perkataan beliau abduhu ini adalah bantahan terhadap orang-orang yang melampaui batas terhadap beliau. Ya, orang-orang yang ghulu itu melampaui batas, bersikap berlebihan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yaj'aluna lahu syai'an min al-ilahiyyah, dan memberikan kepada beliau sedikit dari sifat ilahiyah. Tidak boleh, karena beliau abdun, beliau hamba. Ya, tidak boleh kemudian diberikan kepada beliau sifat-sifat uluhiyah. Tidak boleh seseorang berdoa kepada beliau, datang ke kuburan beliau berdoa kepada beliau, tidak boleh. Ini termasuk perbuatan syirik, memanggil-manggil beliau. Ya, ini adalah perbuatan syirik. Maka abdun ini bantahan kepada orang-orang yang berlebihan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena ada orang-orang yang khulu dengan klaim bahawa mereka cinta kepada Nabi, tapi bersikap khulu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, berlebihan, menganggap beliau tahu yang gaib, menganggap bahawa beliau memiliki campur tangan di dalam pengaturan alam semesta ini, padahal Allah sudah menegaskan dalam surat Al-An'am, qul la aqulu lakum indi khazainullah, katakan wahai Muhammad, aku tidak mengatakan kepada kalian bahawa aku memiliki perbendaharaan Allah, wala a'lamul ghaib, aku juga tidak tahu yang gaib. Katakan kepada mereka, aku tidak tahu yang gaib. Wala aqulu lakum inni malak, aku juga tidak mengatakan bahawa aku ini adalah malaikat. In attabi'u illa ma yuhi ilai, aku hanya mengikuti apa yang diwahyukan kepadaku. Qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma syaa Allah. Aku tidak memiliki untuk diriku bahaya atau manfaat kecuali yang Allah kehendaki. Walau kuntu a'lamul ghaib, seandainya aku tahu yang gaib, lastakthartu minal khair, aku akan banyak berbuat baik. Wa ma massani as-su', dan aku tidak akan ditimpa keburukan. Ya. Fa huwa 'abdun wa laysa ma'bud. Beliau ini manusia dan bukan sesembahan, tidak boleh disembah. Ketika ada sahabat-sahabat, ketika beliau Nabi SAW mendengarkan ada orang-orang yang berada di sekelilingnya mengatakan wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadi, dan dan ada pada kami seorang nabi ya'lamu ma fi ghadi, yang mengetahui apa yang akan terjadi besok. Maka beliau tegur, tidak ada yang mengetahui apa yang akan terjadi besok kecuali Allah. Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghadan. Ditegur oleh Nabi SAW. Ketika ada seorang sahabat mengatakan masya Allah wa syi'ta, apa yang engkau Allah kehendaki dan apa yang ku kehendaki, beliau menegur, bal masya Allah wahda, harusnya aku katakan masya Allah wahda, atas kehendak Allah semata. Ditegur oleh Nabi. Beliau juga berdoa, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ya Allah, jangan jadikan kuburanku sebagai berhala yang
diibadahi. Ya. Nah, sikap ghulu ini, sikap berlebihan ini adalah sikap yang bisa akhirnya membawa kepada perbuatan-perbuatan syirik. Wa rasuluhu, beliau abdun, beliau juga rasul, wa rasuluhu, wa hadha raddun ala alladhina yunkiruna risalata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah bantahan terhadap orang-orang yang mengingkari risalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahum ala tarafai naqid. Maka Ahlus Sunnah wal Jamaah berada di antara dua hal yang bertentangan, yang kontradiksi. Ahlus Sunnah berada di antara orang-orang yang ghulu, orang-orang yang berlebihan kepada Nabi, dan orang-orang yang jafa, yang bersikap tidak sopan terhadap Nabi SAW. Yaitu dengan ketika mereka mengatakan bahwa beliau adalah Abdullah wa Rasuluh, beliau adalah hamba dan Rasulnya. Ya, tidak lebih dari itu. Dan itu adalah sifat yang paling mulia bagi Nabi SAW. Seandainya ada sifat-sifat lain yang lebih mulia, Allah akan sifatkan beliau dalam Al-Quran dengan sifat-sifat tersebut. Allah akan sebutkan bahwa beliau nur, bahwa beliau syamsun, bahwa beliau badrun, ya, dan seterusnya. Tetapi Allah menyebutkan abdun dan rasul. Dan ini kata para ulama, afdhalul wasf wasafallahu bihima rasulahu. Ini adalah pensifatan yang paling utama yang Allah tabaraka wa ta'ala sifatkan dengannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah abduhu wa rasuluhu. Ta'ifatun ghalat fihi. Ya, Ahlus Sunnah berada di antara dua hal yang bertentangan. Berada di antara dua golongan. Golongan yang berlebih-lebihan kepada beliau, wa rafa'atuhu ila maqamil uluhiyah, sehingga mengangkat beliau sederajat dengan Allah tabaraka wa ta'ala, memberikan uluhiyah kepada Nabi Muhammad. Wa ta'ifatun faratat fi haqqihi wa jahadat risalatahu. Dan golongan lain yang bersikap tidak sopan terhadap beliau, ya, dan mengurang-urangi hak beliau, tidak memenuhi hak beliau, mengingkari risalah beliau. Fanahnu nuqirru bil amrayn. Maka kita menetapkan dua perkara untuk beliau, annahu abdun wa annahu rasul. Menetapkan bahwa beliau adalah abdun, seorang hamba, wa annahu rasul, dan beliau adalah seorang rasul. Itu adalah akidah Ahlussunnah wal Jamaah, dan ini selalu beliau sampaikan. Ya, pembahasan seperti ini beliau tegaskan di dalam risalah Ushul Tsalatsa, dalam Kashfus Syubhat juga disebutkan. Artinya beliau tegaskan, ya, tentang masalah ini bahwa Ahlus Sunnah wal Jamaah mereka adalah orang-orang yang paling cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kecintaan mereka bukan berarti membawa mereka kepada sikap ghulu, sikap berlebihan. Yang ini menjadi ciri dari sebagian kelompok ghulu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, ghulu kepada Nabi, berlebihan kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu wa aminuhu ala wahyi. Perkataan Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab bahwa Nabi adalah aminuhu, kepercayaannya atas
wahyu. Ar-rasulu aminun. Nabi SAW amin, terpercaya. Lam yazid fil Quran. Beliau tidak menambah-nambahi dalam Al-Quran Al-Karim. Ya, beliau tidak menambah-nambahi. Walam yanqus, dan tidak menguranginya. Bal ballaghahu kama ja'ahu 'anillah. Tetapi beliau sampaikan Al-Quran ini sebagaimana yang datang dari Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya, Allah mengancam beliau, ya, dalam surat Al-Haqqah, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil akhadna minhu bil yamin. Seandainya Muhammad mengada-adakan perkataan-perkataan atas nama kami, la akhadna minhu bil yamin, kami akan siksa dia. Ancaman dari Allah Tabaraka wa Ta'ala. Tapi itu tidak mungkin bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman demikian dalam rangka membantah kaum kafir Quraisy, ya, yang mereka mengatakan inna hadza laqaulul bashar, in hadza illa qaulul bashar. Ya, طيب. لو تقول محمد صلى الله عليه وسلم على الله ونسب إليه ما لم يقل لأهلكه الله تبارك وتعالى. Seandainya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengada-adakan, berkata atas nama Allah, menisbatkan kepada Allah apa yang Allah tidak mengatakannya, tentu Allah akan membinasakan beliau. Dan ini sesuatu yang tidak mungkin. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil akhadna minhu bil yamin. Wa hadha fihi tazkiyatun lirrasul sallallahu alaihi wasallam. Maka di dalam ayat ini terdapat tazkiyah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, pembelaan bagi Nabi, ya, pembelaan, pembersihan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu ballaghal balaghal mubin, dan bahwa beliau telah menyampaikan dengan sebenar-benarnya. Tidak ada yang berlebih dan tidak ada yang kurang. Semua disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Dari ayat yang pertama turun kepada beliau sampai ayat yang terakhir turun kepada beliau, semua telah beliau sampaikan. Tidak ada satu pun yang beliau sembunyikan. Makanya pada saat Hajjatul Wada' beliau sallallahu alaihi wasallam berkata kepada para sahabat, ya, dan Hajjatul Wada' ini peristiwa besar terakhir sebelum wafatnya beliau, karena beberapa saat setelah itu beliau meninggal. Beliau mengatakan, ala hal ballaght, yang ini disaksikan oleh ribuan para sahabat. Ala hal ballaght, apakah aku telah menyampaikan? Ala hal ballaght. Kemudian beliau mengatakan, Allahumma fashhad. Allahumma fashhad, ya Allah, saksikanlah. Ya. Dan turun firman Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Ya, dengan turunnya ayat ini sempurna agama Islam. Karena awal Nabi diutus oleh Allah tentu belum sempurna. Bahkan ketika selama di Mekah, selama 13 tahun di Mekah, yang beliau sampaikan tauhid. Ya, beliau tidak keluar dari pembahasan tauhid, pembahasan syirik,
pembahasan tentang nubuwah, pembahasan tentang hari kiamat. Syariat belum ada yang turun. Ya. Kecuali sebelum hijrahnya beliau syariat salat. Tapi syariat-syariat yang lain turun secara bertahap ketika beliau di Madinah dan sampai sempurna ketika beliau melakukan hajjatul wada' ketika turunnya ayat ini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam madina, dan seluruhnya telah beliau sampaikan. Ma min syai'in yuqarribukum ila al-jannati wa yuba'idukum 'anil nari illa qad amartukum bih. Tidak ada satu perbuatan pun yang mendekatkan kalian ke surga dan menjauhkan kalian dari neraka kecuali telah aku sampaikan, aku perintahkan. Wa ma min syai'in yuqarribukum ila an-nari wa yuba'idukum 'anil jannati illa qad nahaitukum anhu. Semua perbuatan yang mendekatkan kalian kepada neraka, menjauhkan kalian dari surga, kecuali telah aku larang. Ya, sempurna agama ini. Tidak perlu orang mengada-adakan. Sesungguhnya tidak ada waktu untuk berbuat bid'ah. Ya, karena semua telah dijelaskan oleh Nabi. Dari semenjak bangun tidur sampai tidur lagi, semua yang telah dijelaskan oleh Nabi SAW. Zikir-zikirnya, ibadah-ibadahnya, semua telah dijelaskan. Tidak ada satupun yang terluputkan. Ya, tidak ada satupun yang terluputkan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Menunjukkan agama ini telah sempurna. Dan ini bantahan yang jelas bagi para pelaku bid'ah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Raditu lakumul Islam madina. Aku ridha Islam sebagai agama kalian. Allah tabaraka wa ta'ala telah ridha. Ya, oleh kerana itu Imam Malik rahimahullah ta'ala beliau mengatakan, man ibtada'a bid'atan dhannaha hasanatan faqad za'ama anna ar-rasul khana ar-risalah. Siapa yang berbuat satu perbuatan bid'ah, dhannaha hasanatan, dia anggap itu baik, faqad za'ama anna ar-rasul khana ar-risalah, sama saja dia menganggap Nabi berkhianat terhadap risalah. Kenapa? Karena agama telah sempurna. Lianna Allah qala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dinan. Fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu al-yawma dinan. Yang pada zaman Nabi bukan agama, zaman kita pun bukan agama. Yang pada zaman Nabi bukan termasuk ibadah, zaman kita pun bukan termasuk ibadah. Bagaimana mungkin satu perbuatan dianggap ibadah zaman kita tapi tidak pernah dilakukan oleh Nabi SAW? Mungkin tidak. Ya, ada satu perbuatan yang itu ibadah tapi Nabi belum melakukannya. Sama saja antum membuat catatan kaki. Allah berfirman, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Antum buat catatan kaki di bawahnya. Satu, belum ini, belum itu, perayaan ini, perayaan itu belum. Sama saja antum istidrak terhadap Al-Quran, membuat catatan kaki untuk Al-Quranul Karim. Belum ya Allah, ini belum. Kaitannya dengan sholat, zikir barang belum, umumnya ditulisin banyak sekali tambahannya. Padahal kalau kita mencukupkan dengan apa yang dijelaskan oleh Nabi sudah cukup. Dari antum bangun tidur. Bagaimana antum bangun tidur? Apa yang antum baca ketika antum bangun tidur?
Ketika antum tiba-tiba melek malam hari, apa yang antum baca? Diajarkan oleh Nabi SAW. Kalau antum mimpi buruk, apa yang antum baca? Diajarkan oleh Nabi. Setelah itu bangun, antum masuk kamar mandi, diajarkan oleh Nabi SAW. Antum keluar ke kamar mandi juga demikian. Baik, fadhal. Baik. Fahuwa muballighun 'anillah subhanahu wa ta'ala, maka beliau yang menyampaikan risalah dari Allah tabaraka wa ta'ala. Aminul wahyi. Ya, beliau adalah aminul wahyi. Orang yang dipercayai oleh Allah untuk menyampaikan wahyu. Walihada lamma qassama sadaqah وتكلم من تكلم من المنافقين قال ألا تأمنوني وأنا أمين من في السماء. Oleh karena itu ketika beliau membagikan sedekah, kemudian kaum munafiqun mereka kasakusuk mengomentari tentang pembagian Nabi SAW. Maka beliau mengatakan, ala ta'manuni, apakah kalian tidak mempercayai aku? Ya, sedangkan aku adalah amin, siapa yang ada di langit. Ala ta'manuni ala qismi sadaqat wa ana aminu man fis sama wa huwa Allahu 'alal wahyi. Aku adalah orang yang telah dipercaya oleh Allah menyampaikan wahyu. Wa qawluhu wa safiruhu bainahu wa baina ibadihi. Beliau juga seorang safir. Safir artinya rasul. Farrasulu safirun baina Allah wa baina ibadihi litablighi risalah. Arsalahu Allah liyuballigh risalatillah. Safir, rasul adalah utusan Allah. Ya, yang Allah tabaraka wa ta'ala utus kepada para hambanya untuk menyampaikan risalah, untuk menyampaikan risalah Allah tabaraka wa ta'ala. Nah, di sini selesai beliau membahas tentang keyakinan yang disampaikan oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, bahwa beliau menegaskan bahwa di antara apa yang beliau yakini bahwa Al-Quran adalah kalamullah, ghairu makhluk. Al-Quran itu adalah kalamullah, bukan makhluk. Minhu bada, dari Allah tabaraka wa ta'ala Al-Quran. Wa ilaihi ya'ud, dan akan kembali kepada Allah. Ya, akan kembali kepada Allah artinya nanti di akhir zaman Al-Quran akan kembali kepada Allah. Di akhir zaman akan diangkat Al-Quranul Karim dan akan kembali kepada Allah, sehingga para hufaz tidak bisa menghadirkan Al-Quran dengan hafalannya. Mushaf juga tidak ada tulisannya, diangkat oleh Allah di akhir zaman. Itu makna wa ilaihi ya'ud, dan akan kembali kepada Allah. Dan keyakinan ini adalah keyakinan Ahlussunnah wal Jamaah, keyakinan para a'immatul arba'ah, keyakinan para sahabat ridwanullah alaihim jami'an, bahwa Al-Quran kalamullah ghairu makhluk. Maka bagaimana kemudian beliau dituduh dengan membawa faham baru, beliau dituduh dengan membawa ajaran-ajaran yang baru? Ini semuanya tidak benar, tuduhan-tuduhan yang dusta atas beliau. Maka beliau tulis akidah ini atau penegasan-penegasan yang berkaitan dengan keyakinan beliau. Dan nanti akan beliau jelaskan akidah beliau yang lainnya, tapi yang berkaitan dengan Al-Quranul Karim selesai sampai
sampai di sini. InsyaAllah untuk yang akan datang kita akan bahas tentang perbuatan Allah Tabaraka wa Ta'ala, keyakinan beliau tentang fi'lullah, perbuatan Allah, bahwa Allah maha berbuat apa saja yang Allah Tabaraka wa Ta'ala inginkan. Wallahu a'lam bis-shawab. Baik, sampai di sini mudah-mudahan bermanfaat. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.